Malɛ bi ruwaŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ gua̱n i̱ diaal i̱ tiath thi̱n cɛ ilat malɛ yɛn diaal yɛn i̱ diaal kɔn la guɔ̱ɔ̱r ŋɛ kɛn. Wä män ram a biɛ wä liŋ ni mi yi̱ŋ guur. Kɛ jɛn däman bɛ jiök ji̱ mɔ cɛ ilat malɛ kɛ jɛ. Ŋɛn mi ben ŋä raar gua̱a̱m a tɔt. Kä mi ba bɛ nyuɔth ni. Ba bɛ nyuɔth ni kɔn ni ɣöö kɔn nuäär wuni cieŋ gua̱a̱r. Mä canɛ bi ruac kä banɛ ruac ni kɔn ti kɔn lɛn banɛ kɛ liŋ kä banɛ kɛ la̱t lät. Wurɛ South Sudan cäŋ ni gɛt mä tɔt. Mi wee wä ka̱c raar wethɛ yɛ kuä kumɛ kiɛ wä IO kiɛ lo̱o̱mɛ tekɛ Kiir ɔ. Bɛ rɔɔdɛ moc nuɔ̱ɔ̱ri ti naŋɛ. Latdɛ jɛ ruac mɔ kɛ ɣöö di in täämɛ kä South Sudan. I̱ yiëë ram mi lo̱w mi lat kɛ Kiir. Nɛy ti kɔn wä jɔwdɛ tin bɛ wä convene, bɛ wä luäŋ convene kɛ ni nuɔ̱ɔ̱rä. Thil ram mi dɔ̱ŋ. Kä ciɛ ram mi lo̱w ji̱ IO mi go̱r ɔ bi wä kä Kiir. Ɛ nɛy ti kɔn bɛ wä luäŋ convince ti bɛ wä naŋ bi wä nyieny kɛn ŋɔrɔdiɛn kɛ ni nuɔ̱ɔ̱rä. A jɛn nan mi yi wi̱c ca̱r ji̱n nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r nan in te mi ŋäc yi te mi luäŋ i̱ ca̱r ji̱n. Kiɛ mi nhɔw nɛnɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱r a däk kɛ gɔw. Jɛn mi yi ku luäŋ, mi yi wi̱c ca̱r nan jɛn mi te di kä kɔn kä community dan. Mi la jɛy ran ɔ mi wä kä Kiir bɛ wä luäŋ ni nuɔ̱ɔ̱r a convince kä wä wɛ nyieny yɛn kä rɔ. Kä mi jɛy ran kä IO. I mean mi jɛy ran kä Kiir mi wä kä IO. Kä ni kä nuɔ̱ɔ̱r a ti bɛ convince kä wä wɛ nyieny yɛn kä rɔ. Gat jɛn nɔnɔ lo̱ŋ gaar nuɔ̱ɔ̱rä gaar kä community dan lo̱ŋ jɛn gaar. A tämɛ mëë thiec tɛk ram ma tɛk nɛy da kua convince kä community mi dɔ̱ŋ ni nuɔ̱ɔ̱rä tämɛ. Ɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä tämɛ kuan nyieny kɔn rɔ̱dan. Tɛk nɛy da kuan luɔ̱ŋ convince tämɛ. Thil ran gaar. Ŋin thil ram dee mɛ nyuɔ̱ɔ̱r mi dee ŋä jiö. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä tɛk nɛy da kua luɔ̱ŋ convince kɛn kä dhɔɔk kɛ bɛl kɔŋ te ba join kɛn. Cäŋ ni duɔth kɛ bɛl kɔn in tin lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kua subjugate ɛ kumɛ Kiir. Ca nhɔk bä ba kɔn join kɛn. Ɛ ɣöö di? Ɛ nyɛn ta̱a̱ mi riaw riaw tɔ kɔn. Ko kɔn canɛ te guäth kɛl. Mɛ yanɛ lat nɛnɛ banɛ gaŋ ni rɔ̱dan. Nɛy ti kɔn yɛl ji̱ Equatoria. Majority of them lo̱k kɛ ta̱a̱m nan te wur yɛl Kiir. Lakin ca nhɔk bä ba kɔn join kɛn. Ɛ ɣöö di? Ɛ ɣöö kɔn can rɔ̱dan jiɛ kɔn yɛ ti pual pual. Ɛ yiëë ram i̱ ka̱c raar. Ɛ yiëë ram i̱ te mi lo̱o̱k kä raan. Ɛ nɛy ti bɛ wä luäŋ convince kɛ ni kä nuɔ̱ɔ̱rä. Kä nuɔ̱ɔ̱rä bi wä nyieny kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Ɣän nɔnɔ mi yiëë ku caar ɣän nɔnɔ jɛn mi te di kä kɔn ɣän nuɔ̱ɔ̱rä gaar. Kuɛl ɛ wee wur yɛl ɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth. Video nan, video ni kɛ ya̱a̱ nɛn. Ga̱rä te kɔn te tɔ̱ ni ga̱rä IO te tɔ̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Te ca naŋ kä cantonment area ni yakä rol kɛn. Ca kä moc mec. La wä ca kä däk kä gua̱th ni tämɛ. Kɛn mäc ri dee gul bi ka̱m kä tɔ̱ kä ya käm kɛ ka̱n kɛ mäc ŋukä. Ɛ mɛ ya rɔ ku thiec kiɛ mɛ ya rɔ ku thiec kɔn Nuer community. Kä kɛn mëë ya kɛ request. Ɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ Unified Force kɔn tämɛ a wi̱c jiɛn la kɛn. Kɛ ɣöö ya kua̱r kɛn ya kɛ moc yio̱w. Mɛt kɛ kɛ jiök kɛ yɛn ɛ yɛn Unified Force i̱ yiëë ram mi lo̱w kumɛ Kiir i̱ biɛ nyieny kɛ jɛ ko̱ yɛn ca yɛ mat ɛ yɛn Unified Force. A kuɛl guic gaa nɔnɔ gaar. Ɛn nɛy ti ba wä convene bia ni nuɔ̱ɔ̱rä gaar. Mi nyuɔ̱th kɔn i̱ jɛn nɔ ko̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ yiëë mi jiääk mi lut ni kɔn banɛ accept. Guɛc ga̱rä tɔ yakä jakä ya jakä bi wi̱ny nyiŋ kɛ wur yɛl ma bi ɛ gär kɛn wur yɛl Emmanuel. Ti kɔn la gaŋ rɔ̱ rɛy ruɔ̱p nanä. Tha̱a̱ŋkiɛn ba jakä Nasir, tha̱a̱ŋkiɛn ba no̱ŋ Bentiu. Ca brainwash ɛ yɛn kɛ yɛn nɛy ti yual Unified Force. Mä kɛ Unified Force mëë dan mëë yakä request kä Nasir. Mëë lo̱k nuŋ naŋdiɛn ŋu. Ɛ mä yi̱r ku thiec kiɛ ni in ji̱i̱ni to̱ni yɛn mi yiar ku thiec in ji̱i̱ni. Tɛ̈ ku moc mäc tɔ̱ walɛ. Kɛ wä biɛ wä nyieeny kɛ nuɔ̱ɔ̱r kä yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱r yɛn kä rɔɔdun. Kä nɛy dee kɔn tëë kuay naŋ kä cantonment area. Kɛ ni kɛn ji̱ IO ti jakä yɛ tɔ̱. Ti jakä yɛ kä thi̱n bi wä nyieeny kɛ yɛ tɔ̱. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ji̱ IO majority kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Gaarɛ. Wuni tactics mi gaar mi yuɔth kɛ ja̱a̱ŋ kä ca nɛn tha̱a̱ŋ kɔn wuni mi jiääk. Kä community dan ta̱a̱ mɛnɛ mɛ criminal diaal kä Nuer community. La bäni kɛn bi mi̱th ni kɛɛl ɛ kɔn rɛy Nuer community. Wuni nɛ bɛ kɔn ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn tämɛ tɛɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Te ca Nuer community a damage ni jiäk. Kä kɛn thi̱n jälɛ ni kɛɛl ɛ kɔn. Nɔnɔ gaarɛ bɛ la ŋuk kɔn gaarɛ. Community dan bɛ gɔaa mi kuɛ guic. Community mi päl ram mi mɔ criminal. Community mi päl ram mi nan in ci community yɛ damage. Nɔnɔ der kul gɔaa di. Ni ciaŋ la lat yɛ lɔŋ gaarɛ. Wuni Nuɔrɛ tinɛ. Ti a community dian ti a ŋa̱r ŋa̱r kɛn ti. Mi wukɛ wä ŋuɔ̱n tëëkä. Wur community dan mi bɛ tɛnɛ ɣän ta̱a̱ mɔ. Ko thilɛ ram mi lät ti jia̱ jia̱. Mi derkɛ päl. Derkɛ wul päl kä thimɛ jiämɛ nɛn. Wuni ti diaal kɔn ya nu, mɛni nyiäkiɛn, mɛni nyier kɔn. Tin la bäk. Sometime mi wee carɛ. Ɛn ɣöö ji̱n wär ji̱n raan mi nhɔk wi̱i̱ ta̱a̱ nan in mi te community duɔrɛ. Ar kuɛl wee ka. Ka nyir kɔn, nyir kɔn, nyir Nuɔrɛ ti kɔn. Ka nyir Nuɔrɛ kɔn gaarɛ, mɛnɛ ŋuɛnɛ kiɛn gaarɛ. Kä nɛ ti dee ŋut gaarɛ, dee ben rɛy community dan gaarɛ, ti din a law rɛy community gaarɛ, Nuɔrɛ gaarɛ. Kä ŋa̱cnɛ kɛ niɛŋ kɛn ti kɔn nyuɔn, ti ŋa̱rɛ community ŋa̱rɛ kɛn. Kä bikɛ ben, ba rɔ bɛ moc nɛy ti ba ruɔl kɛn rɛy community ti kɔakɛ kɛn kɛ yio̱w. Ar kɔn ŋa̱a̱n, puc ŋa̱a̱n jɛ ɣöö dhɔran bɛ gɔaa gaarɛ. Ŋin la tɛ thi̱i̱ mi thi̱i̱ ni yɛ. Yin Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti la bä nɛy ti kɔn in ya community dan ya bɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛn bi wä duɔr kɛ kɛ dun. Kä ŋa̱c jɛ niɛŋ kɛn nɛy kɔn in ca kɔn däk piny kɛn. Wut mi yal Kiir kumɛ dɛ mi la yiɛn ram mi guiyɛ. Mi mɔ rɔɔŋ mi guiyɛ bi kumɛ dɛ ŋa̱r ŋa̱r ɔ lɛ ŋun ciɛŋ. Mi yɛ ku thiec. Ko kɔn dämɛ kɔn community dun ani kula kumɛ. Den lät nan den lät ni kɛ nɛy tinä. Te ŋa̱rɛ community dan ŋa̱rɛ den ŋa̱c. Wut mi yal Kiir mi la yiɛn a ram mi guiy yɛ bi kumɛ dɛ ŋa̱r ŋa̱r a ɣöödi. Ma ɣöö ŋäc jɛ ram ɛnɛ mi way wä pal wan mɔnɛ. Bär muc nɛy ti ŋuan dee bɛ luäŋ convince bi kumɛ dee bɛ jiääk. Ɛ can bi thilɛ ram mi bi ɛ nyɔk tuk ni kɛ nɔ. Thawali bɛ yiɛn ram mɔnɛ. Kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱rɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö ram ɛnɛ ŋot ɛ mi ŋa̱r community dan ŋot ɛ mi ŋa̱r jɛ ŋa̱r. Kä banɛ pal ŋɔnɔ bɛ ben rɛy dhɔaar kɛɛliw bɛ ret. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ni jɛn plan ni wee min ci community ɛ ŋa̱r ŋa̱r kä banɛ pal wä. Bɛ wä ni dhɔr go̱o̱r mɔ bɛ wä thi̱n. Ɛn dhɔr yɛ cop thi̱n dhatu. Ba ŋa̱c ni ɣöö nɛ jɛn plan ni. Ŋa̱ckɛ jɛ bä ɣöö cɛ nath plan kɛnɛ nath plan cɛ moc yio̱w. Bɛ wä jiɛɛn bɛ na ku ba̱ny riɛk jɔkɔ. Kar tɔ̱tɔ̱ guɛy gaar community dan bɛ gɔaa puc gaar. Kuɛl guiy in tämɛ ɛ yɛn ɛ bɛ te ni dhaman bɛ bikɛ ca̱r ɛn gɔaa. Dhaman bi wul ca̱r kɛn ɛn gɔaa bɛ ben nɛy. Wuni nɛy ti̱nä cieŋ gua̱a̱r wuni jiɛn ɛ lätdiɛn. Nɛy ti ŋa̱rɛ community dan ŋa̱rɛ wuni jiɛn ɛ lätdiɛn. Mɛn a lat in jek banɛ te ni ɣän ta̱a̱mɛ. Community dan cɛ ri bi luäŋ ruɔl. Ko thil community mi derɛ rul mi ci mi nan lat kɛ tha̱a̱ŋ nath ca liŋ kɛn. Ko ti mi ruany te la lat kɛ ti a tha̱a̱ŋ nath. A yäŋ tëë mi gɔaa mi liŋ thi̱n mi dee gɔaa kɛ dhɔran bä. Ca läth lät in nuɔrä. Wa wä liŋ ni ri kɔn kua Nuer community kua lɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Lakin ji̱ ram mɛnɛ mɛ ji̱n yɛ ŋän nhɔk community mɛ. Mɛ tekɛ idea mɛ tekɛ ji̱. Bi wä ma naath. A dɔ̱ŋ dee wä lɛ lät ni ri kɔn in tin ti kɔn in tin lät kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn kiɛ ti tem piny. Ca lɛ lät. Kɛl mɛnɛ wurɛ kɛl mɛ community dan bɛ jiɛ thi̱n. Ji̱n di rɔɔdu thiec Nuer community mi cɛ luäŋ ni nɛy ri kɔn bɛ wä convince lɛ ŋu. Kiɛ ji̱ni nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn kiɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri mi la ti te raar ɔ ti luk ɣöö nɛnɛ ɛ nak nuɔ̱ɔ̱ri tɔ mi a luäŋ ni nɛy ri kɔn convince kɛn lɛ ŋu bi ri thiec ji̱n. Ma ji̱n ɣöö yakä ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy ri puɔl puɔl. Kɛ nɛy ri da̱k ni rɔ̱diɛn ki jiön yäŋ ram mi mɔ raan gaatdiɛn ba rɔ̱diɛn wä däk kä jɔwdɛ. Kuɛl guic tämɛ tekɛ raar kɛn diaal ya rɔ̱diɛn rol kä kɛn luk ni ram kɛɛl ɔ kɛn. Ɛŋu ya rol rɔ̱diɛn ɔ?